Kia ora tātou te whānau. Kua hui mai nei he karakia ki te Atua tēnei. E inoi hoki e nā tānata katoa. Peace to mankind. He hōnore, he kōroria, honour and glory. He hōnore, he kōroria e te Atua. He maungaronga ki te whenua. He whakairo pai ki ngā tāngata katoa. Hangā e te Atua he nākai hou ki roto ko tēnā, ko tēnā o mātou. Whakatōngia tō wairua tapu e āwhina tohutohu i a mātou, hei akōno hoki i ngā mahi i roto i tēnei wānangi. E rongo whakairia ki runga ki a Tina, Tina, haumi e, hui e, tāiki e. Ki tō te rangimārie e te whānau. Kia ora. Kei rongano atu koe e koe Matariki, e tino pai tō karakia. Hey, have the got the manu in the background giving you a hand there with some of those tunes. We always can do with a bit of a tune up, hey? So good work, love the way how you're always working hard on your karakia. Anyway, ko te mea nui, we, we keep trying and keep trying, nē. Ka pai koe, so let's have another look today together with the whānau, with the use of the, uh, the rākau. Here we go. He hōnore, he korōria ki te atua. He maungārongo ki te whenua. He whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Hangā e te Atua he ngākau hou ki roto ki tēnā ki tēnā o mātou. Whakatōngia tō Wairua Tapu hei āwhina, hei tohutohu i a mātou, hei akona hoki i ngā mahi i roto i tēnei wānanga. He rongo whakairia ki runga ki a Tina. Tina, haumi e hui e, tāiki e. Ka whai a Matariki all around the world, hehehe, kōrero, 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 ia rā, ia rā, huhuhu. Ka pai, let's have another look at it Matariki. Let's try it this time without the numbers, see if we can give it another go, just keep practicing, practicing. Here we go. He honore, he kororia ki te atua. Anei te tēpu, kia rite, anei te papa mahi, te papa mahi rākau a Te Ātaarangi. Anei, Ranginui rāua ko Papatuanuku. He hōnore, he korōria ki te Atua. He maungārongo ki te whenua. He whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Hangā e te Atua he ngākau hou. Ki roto ki tēnā, ki tēnā o mātou. Whakatōngia tō Wairua Tapu hei āwhina, hei tohutohu i a mātou, hei akona hoki i ngā mahi i roto i tēnei wānanga. E Rongo, whakairia ki runga kia tīnā, tīnā, haumi e hui e, tāiki e. Ka pai koutou, ka pai Matariki, aroha mai was a little bit fast, kia kaha, kia maia, kia manawanui, kōrero te reo Māori, tihei, mauri ora!